Цӕмӕй Фыдыбӕстӕйы Стыр хӕсты хъайтарты нӕмттӕ рох ма уой, уый тыххӕй Хъахъхъӕнынады министрад расидтысты хӕсты архайджыты хъӕбатырдзинады тыххӕй адӕмӕн радзурын акци. Схуыдтой йӕ «Дорога памяти». Цӕгат Ирыстоны цӕрджытӕн дӕр сӕ бон у проекты бацархайын. Баххуыс сын кӕндзӕн Уӕрӕсейы пост. Уым ӕвддӕсӕм февралы ӕртынфыццӕгӕм маймӕ исдзысты Фыдыбӕстӕйы Стыр хӕсты архайджыты къамтӕ. Хуызистытӕ равӕрдзысты проекты официалон сайты. Ӕрмӕстдӕр посты дӕлхайады бафыссын хъӕудзӕн хӕсты архайӕджы тыххӕй информаци. Ӕфсӕддон цауты архайӕджы къамтӕ сайтмӕ бахӕссӕн ис хи ӕгъдауӕй дӕр. Дорога памяти у хӕсты архайджыты тыххӕй иу сӕрмагонд сайт. Сӕ хъӕбатырдзинад хъуыды кӕнгӕйӕ, Уӕрӕсейы гӕрзифтонг тыхты сӕйраг аргъуаны фӕзындзӕн хъайтарты нӕмттимӕ мемориал. Проект очень значимый. Ацы проект тынг ахсджиаг у. Йӕ сӕйраг нысан Фыдыбӕстӕйы Стыр хӕсты архайджыты ном сӕнусон кӕнын. Уымӕн ӕмӕ къамтӕ сты уыцы рӕстӕджы дӕнцӕг. Уыдоны ӕвдыст цӕуы нӕ фыды фыдтӕ ӕрыгонӕй хӕстмӕ куы цыдысты, уый тыххӕй информаци. Мах фӕнды хуызисттӕ сног кӕнын, цӕмӕй рох ма уой.